Le petit chasseur de bruit, un album écrit par Sylvie Poilevé et illustré par Éric Battu. C'est l'histoire d'un drôle de petit bonhomme. Un petit bonhomme haut comme trois pommes. Ce drôle de petit bonhomme vit dans un pays où les gens sont tristes parce qu'ils n'entendent aucun bruit. Un jour, le petit bonhomme, haut comme trois pommes, se dit « Je suis tout petit, d'accord? Je ne suis pas fort, d'accord? Mais je vais quand même aller chercher des bruits pour les offrir aux gens de mon pays. » Il prend son sac et il s'en va. Le petit bonhomme marche longtemps, longtemps, quand il rencontre le vent. « Bonjour vent, s'il te plaît, donne-moi un petit peu de ton bruit pour que je l'offre aux gens de mon pays. »« D'accord, » dit le vent. Le vent souffle, souffle. Vite, le petit bonhomme attrape le bruit du vent. Il referme son sac et il repart. Le petit bonhomme marche longtemps, longtemps, quand plic-ploc, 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 il rencontre la pluie. Bonjour pluie, s'il te plaît, donne-moi un petit peu de ton bruit pour que je l'offre aux gens de mon pays. D'accord, dit la pluie. Plic-ploc, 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 plic-ploc. La pluie tombe, tombe, vite. Le petit bonhomme attrape le bruit de la pluie. Il referme son sac et il repart. Le petit bonhomme marche longtemps, longtemps, quand baoum, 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 il rencontre le tonnerre. Bonjour tonnerre, s'il te plaît, donne-moi un petit peu de ton bruit pour que je l'offre aux gens de mon pays. D'accord, dit le tonnerre. Baoum, baoum. Le tonnerre gronde, gronde, vite! Le petit bonhomme attrape le gros bruit du tonnerre. Il referme son sac et il repart. À force de marcher, marcher, le petit bonhomme finit par attraper tous les petits bruits de la terre et quelques gros aussi. Et plus il marche, plus il est content, plus il se sent fort, plus il se sent grand. Alors il se met à rire de plaisir. Tiens, voilà un petit bruit rien qu'à lui. Vite, vite, il le glisse dans son sac. Quand le petit bonhomme revient dans son pays, tout doucement, il entr'ouvre son sac et il laisse s'échapper un à un tous les bruits. Plic-ploc, baoum, baoum. Les gens du pays découvrent tous ces bruits et quand ils entendent le rire du petit bonhomme, ils se mettent à rire aussi. Oh, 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 oh. Le petit bonhomme haut comme trois pommes est drôlement fier d'avoir offert son rire, ce petit bruit rien qu'à lui, aux gens de son pays.